Nu'udar ema idade. Koitadu. Elia Amaral ne'e, ne'e terus tebetebes. Loloos, ita feto maluk, agradese. Karik ita-nia oan feto ida mak sai ministra, ne'e mós ita agradese. Mezmu ke nia la hatene buat ida, mas ninia partidu manán. Tanba sá mak tenke kritika, tenke hasa'e liafuan, palavras grosas por cima dela. Ladún di'ak. Saida mak la di'ak ita ko'alia. Segunda, tersa mak Elia Amaral servisu la di'ak. Ne'e hanoin buat ida-ne'e labele kritika ida, ne'e oin seluk liu kedas. Deklarasaun polítika Fretilin ne'e ha'u ladún. Buat hotu-hotu ha'u bele apoiu, mas ida seluk ne'ebé mak kritika ministra Elia Amaral, ne'ebé nia la la'o ita ko'alia hotu. Ne'e ha'u hanoin ladún di'ak. Dala ida tan, liuliu ba ita feto maluk sira. Kuandu ema ruma halo hakerek be deklarasaun, ida-ne'e ita taka tiha lalika lee sai. Tanba povu hotu rona. La'ós ministra ne'e mak tun halo atendimentu ba ema moras sira-ne'e sona ai-moruk, la'ós ministra nia servisu. Tanba sá ministra ne'e la di'ak tiha de'it ne'e? Koitadu. Ha'u-nia oan feto ida, ha'u-nia bei-oan ida mak sai hanesan ne'ebá. Mezmu nia ne'e SD ida mak nia kuandu sai ona ministra ha'u louva. Iha nonu, iha oitavu governu hanesan ne'e. Ema ne'ebé la hatene ko'alia, ema ne'ebé la iha be, nasaun, la iha polítika, mós nia sai ba boot. Dehan nia partidu manán. Ita loloos ne'e, ha'u ne'e, ha'u ko'alia loloos iha plenária ida-ne'e, ha'u-nia la'en mós ema ne'ebé mak, Fretilin ne'ebé mak dudu la bá ninia. Ha'u hatene. Iha ha'u-nia uma kuandu dada bandeira Fretilin nia ida, i KHUNTO nia ida. Mas hahalok ida hanesan ne'e ha'u mak la gosta. Ha'u-nia la'en bele Fretilin, maibé la seidauk hetan buat ida husi Fretilin. Ha'u-nia oan mate, ha'u-nia uma laran mate, la iha Fretilin ida seidauk lori lilin kaixa ida bá tau. Tanba ne'e mak agora daudaun ne'e ita-boot sira, ita liuliu ita feto tenke konsidera malu. Labele hanesan ita deputada ona, ita tuur ne'e, ita ko'alia de'it ida-ne'e, ai, ele la di'ak, hahalok la di'ak, arrogánsia la iha. Ai, susuk mós bele hola malu, susuk mós bele namora malu. Susuk mós bele fó oan malu, Austrália ne'e susuk bele fó oan ba iha Timor. Ne'e signifika ne'e saida? Ha'u la komprende. Ne'e ha'u la komprende, ne'e mak ha'u hatutan de'it tanba liuliu mak ba feto sira ne'ebé mak agradese. Hanesan señora prezidente parlamentu feto ida ba nia kuandu tuur mai lidera, ita respeitu. Ita mak la gosta, mas nasaun hotu-hotu gosta. I Timor ne'e feto ida mak lidera. Sai prezidente Parlamentu Nasionál. Ha'u bele uluk ne'e ami ne'e bele rautu malu, maibé to'o ikus kuandu ne'e tuur ne'e ba ha'u gosta. Muito obrigada. Obrigada. Distintus deputadus, 5 minutus ikus ita-boot bele hetan, deputada Olinda, se quiser. Iha pedidu pontu de ordem, deputada Mariquita Soares. Aduh, ha'u hanoin deputada ida ohin ko'alia ne'e, hanesan asal bumi de'it, asal bum de'it, ko'alia arbiru de'it. Ita atu hatete katak, ita iha ne'e para ita atu kritika ka, atu ko'alia di'ak ba rai ida-ne'e ninia di'ak. Atu ministra ne'e atu servisu di'ak ka la di'ak, kuandu la di'ak ita hatete dehan la di'ak para atu hadi'a. La'ós atu dehan de'it feto be ita labele ko'alia. Ne'e la loos. Ne'e la loos. Ita-boot idade ona deskansa de'it ona ba, ema barbarak para bele troka ita-boot. Ne'ebé lalika ko'alia mai ne'e dehan idade ona, ha'u tenke be kontribui ba hanesan ne'e. Ami iha direitu para atu kritika kuandu governu ne'e halo la loos. Pesoál governu, ministru ida ne'ebé, ministra ida ne'ebé la loos, ami dehan la loos tenke hadi'a. Ida-ne'e mak opozisaun ninia servisu. Ne'ebé ita nonook de'it para lori rai ne'e ba rai kuak mós ita husik ba monu rai kuak laran ne'ebá. Husik ba ema mate barak, ita husik de'it, ita labele ko'alia. Sé mak dehan hanesan ne'e? Ita-boot mak halo regulamentu foun fali iha be tempu ida-ne'e. Obrigadu, Prezidente. Senhora deputada Olinda Guterres, iha pedidu pontu de ordem. Sin, señora Prezidente, buat hotu bele ko'alia, maibé ida dehan deskansa. Bele hanesan ne'e, mas ne'e ema iha kotuk ne'ebá ne'e rihun rahun. Bele dehan deskansa, bele deskansa, ida mai fali mós iha ne'e kotuk rihun rahun. Ne'e ka? Ha'u tama Uatulari mós, tais sira mak taka ba ne'e kabaas ne'e. Uatulari, ita-boot Uatulari, igreja Uatulari, ita-boot la halo, ha'u mak halo. Ha'u mak halo. Bele husu povu Viqueque. Husu munisípiu Viqueque, lalika ba suku. Husu munisípiu Viqueque. Sé mak halo kapela iha ne'ebá, ha'u Olinda. Ne'ebé Olinda ne'e kuandu ba rai-kuak mós ne'e la'ós ita-boot ninia mandatu. Ne'e ka? Olinda ne'e bele hanesan ne'e. Hamriik ne'e ema loromon lorosa'e hatene hotu sé mak Olinda. Virál iha Timor ne'e Olinda Guterres, ne'e ka? Obrigada. Obrigada. Intervenções diversas dos senhores deputados. Segue-se declarações políticas das bancadas parlamentares. Ha'u fó kedas ba bankada da Fretilin. Obrigada ba tempu. Bondia ba Prezidente, kompozisaun da meza, caros colegas deputados, señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, audiénsia, asistentes média, povu maubere no bebere sira hotu. Dadeer di'ak ba ita hotu. Moras dengue nu'udar infesaun vírus ida ne'ebé transmite husi susuk Aedes aegypti ba ema no bele fó ameasa sériu ba ema nia vida, liuliu labarik ki'ik sira, bainhira sira la hetan atendimentu saúde ida ne'ebé di'ak no lalais husi ospitál sira. Tuir dadus Organizasaun Saúde Mundiál nian katak globalmente, kada tinan ema millaun 100 to'o 400 maka hetan moras ida-ne'e, maske nune'e, vírus infesaun ida-ne'e bele prevene liuhusi kontrolu ba susuk Aedes aegypti, halo detesaun prekose ba moras ne'e no mós hadi'a asesu ba servisu saúde nian. Daudaun ne'e iha ita-nia rain, ita-nia povu enfrenta hela surtu ida-ne'e husi moras dengue ida-ne'e. Maibé, iha ita-nia ospitál sira la iha ekipamentu médiku no fasilidades saúde ne'ebé sufisiente atu atende pasiente sira. Iha sentru saúde balun, pasiente sira tenke hetan infus husi oksijéniu iha li'ur, tanba kama ospitál nian la to'o, inkapasidade ba jestaun ospitál, no mós korrupsaun iha setór saúde durante ne'e mak sai kauza boot ba iha defisiénsia ida-ne'e. Ita hotu la haluha katak, oinsá eis-ministra Finansas, señora Emília Pires, ho vise-ministra Saúde, señora Madalena Hanjam, ne'ebé responsavel ba sosa kama ospitál nian halo korrupsaun, no halo povu Timor-Leste tenke selu sira-nia korrupsaun, ho menus fasilidade saúde nian, inklui konkalikon entre atuál ministra estimada Elia Amaral ho kompañia Salimagu Unipessoal. Halo situasaun iha setór saúde sai aat liután, tanba jerente sira lakohi salva povu nia vida, maibé buka oportunidade atu na'ok povu nia osan. Exelénsia sira hotu, iha surtu dengue ida-ne'e, Ministra Saúde, señora Elia Amaral, hateten ona katak, dezde tinan kotuk, nonu governu hahú halo ona kontratu ba susuk Aedes aegypti, ho kolaborasaun husi parseria internasionál ida liuhusi fó kaben susuk ba sira husi Timor-Leste, ho susuk sira husi Austrália, hodi hamosu susuk espésie foun ho baktéria Wolbachia ne'ebé bele hamate ka hamenus susuk Aedes aegypti. Nune'e, maske nune'e, governu seidauk esplika kona-ba susesu husi programa ida-ne'e ka hamenus dengue, tanba realidade moras dengue kontinua ameasa ba ita-nia povu nia vida. Diretór interinu Servisu Saúde Munisípiu Dili fó sai iha média katak, hahú husi loron 1 to'o loron 27 fulan Janeiru 2026, rejista kazu moras dengue hamutuk 609. Númeru ida-ne'e bele aumenta tan bainhira ita-nia ekipamentu no fasilidade saúde la sufisiente. Exelénsias, maske nune'e mekanizmu atu prevene dengue ne'e la'ós de'it liuhusi fó kaben ba susuk sira, maibé mós iha detensaun prekose ba moras ida-ne'e, maibé infelizmente señora Ministra Saúde ka la konfia loos de'it ninia susuk Wolbachia ida-ne'e, tanba ne'e mak señora Ministra Saúde la iha planu antisipasaun ba moras dengue, to'o ikus mai Hospital Nasionál Guido Valadares no sentru saúde sira iha Dili laran labele fó asisténsia saúde ida ne'ebé di'ak no dignu ba ita-nia povu sira. Inkapasidade ministra Elia ida-ne'e ninian, halo pasiente balun tenke toba iha rai, balun to'o tuur de'it iha kadeira, hodi hetan asisténsia ka tratamentu saúde ba sira-nia saúde. Iha vídeo no imajen lubuk ida ne'ebé espalla iha públiku kona-ba ita-nia sistema saúde ne'ebé kolapsu. Tanba atitude husi ema ida, señora Elia Amaral ninia hahalok. Moe boot ida ba nonu governu ida-ne'e komete, maka hakarak simplifika fahe tan autan ba estudante sira atu hamenus dengue. Señora Elia, ita labele hanoin prevene dengue ne'e hanesan prevene AIDS, ka isin-rua sedu liuhusi fahe kondom ba ema. Nune'e buat rua ne'ebé la hanesan, señora ministra. Povu, liuliu labarik sira presiza protesaun antes moras dengue ne'e mosu, la'ós depois de gráfiku moras ne'e aumenta, mak foin hakfodak fahe autan. Ne'e signifika katak vida povu maubere nian, liuliu labarik sira-nian, la konsidera hanesan prioridade prinsipál ba iha nonu governu. Ami haree katak governu atuál, afinál, gosta klarifika ba iha nia povu nia, gosta sakrifika nia povu nia vida hanesan folin-laek tiha. Ami haree katak buat ida-ne'e sakrifika povu nia vida, to'o povu maubere barak maka terus, susar, tanis no mate. Ba nonu governu ne'ebé hanesan buat baibain de'it. Bankada Fretilin haree katak señora ministra estimada ida-ne'e falla totál hodi lidera setór saúde ida-ne'e. No ami hakarak husu señór Primeiru-Ministru, señór Xanana Gusmão, atu haree no rekoñese fallansu ida-ne'e, la'ós taka no buka argumentu oioin hodi taka fali frakeza de lideransa. Povu maubere labele mate tan iha ministra saúde inkapasidade ida-ne'e ninia liman. Inkapasidade ida-ne'e la'ós bankada Fretilin de'it maka prega, maibé mós husi Prezidente da Repúblika, ONG no instituisaun sira seluk, inklui povu sira. Dala ida tan, ami husu ba señór Primeiru-Ministru, señór Kay Rala Xanana Gusmão, atu labele taka matan ba povu nia mate, tanba de'it ita-nia sistema saúde ne'ebé kolapsu, tan jere husi ema ida ne'ebé la sensivel ba povu nia moris, maibé hatene de'it maka fahe projetu no lukru ho salimagu unipessoal limitadu duké salva povu ida-ne'e ninia vida. Obrigada ba atensaun.